Tuan dan Puan Tuan Muhammad Fazirul. Salam semua dan qadarullah malam ini Lukman Bidijan sakit dan akan digantikan moderator kita oleh Puan Hamidah Bashwan. Oke, untuk mendapat keberkahan pada malam ini, mari kita sama-sama buka acara webinar pada malam ini dengan membaca Al-Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tanpa membuang masa, saya menjemput Puan Hamidah sebagai moderator pada malam ini. Padanya saya persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas dengar suaranya? Jelas, Puan. Dan pembincangan yang kita akan mulakan, kalau tak silap saya, menurut siapa yang dulu dari Brunei ya? Ya. Ya, mohon okey. Saya diberi amanah tugas untuk memastikan bahawa program yang telah dirancang bersama adik-adik atau anak-anak kita yang dari pesantren Salsabila ya, teman saya yang akrab Dr. Bibijan yang kurang sihat ketika ini, jadi saya bersedia untuk membantu kerana saya sendiri sangat teruja dan sangat-sangat berbesar hati untuk menjadi sebahagian dari program perbincangan ilmu. Memang saya sendiri dan Dr. Bibijan kita sering berkongsi pengalaman dan juga perbincangan ilmu ini adalah satu program yang sangat baik, memberi peluang untuk pakar-pakar dari kalangan kita sendiri dari Singapura, Malaysia, Indonesia dan juga Brunei. Jadi untuk malam ni saya ingin menjemput seorang ahli dalam bahagiannya untuk berkongsi ilmu serta kepakaran beliau, iaitu Muhammad Fazirul Hakim dari Brunei. Jadi dari segi biodata yang saya baca ialah Muhammad Fazirul Hakim bin Muhammad bin Haji Muhammad Zainuddin, iaitu founder dan juga CEO Al-Amin Recovery Management. Berdasarkan pada ilmu saya yang cintik, recovery management ini adalah satu servis di mana membantu bisnes-bisnes yang kurang maju ya, untuk pulih kembali. Itu salah satu dari konsep yang saya kira, tapi kita akan memberi peluang kepada Tuan Muhammad Fazirul Hakim untuk menerangkan, memperkenalkan diri beliau serta menyampaikan apa yang difikirkan penting untuk membangun generasi cemerlang dalam dunia kita sekarang ni yang penuh cabaran dan tantangan. Menerusi pengalaman saya selama 40 atau hampir 50 tahun, remaja dan juga generasi generasi pelapis yang akan menggantikan kita ni adalah sangat penting. Dan untuk kita membangunkan generasi yang cemerlang, kita perlukan sekurang-kurangnya 30 tahun sebenarnya. Jadi bila suami, isteri selepas bernikah, ada anak, mereka ada lebih kurang 15 tahun awal untuk mempengaruhi generasi yang akan datang. Dan setelah anak itu dewasa, barulah kita tahu sama ada pengorbanan dan investment atau pelaburan mereka dari segi masa, tenaga, wang, ilmu itu berhasil atau tidak. So saya persilakan yang berhormat Muhammad Fazirul Hakim untuk berkongsi dalam majlis malam ini, iaitu perbincangan ilmu. Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama sekali saya mau memperkenalkan diri saya. Nama saya Muhammad Fazirul Hakim bin Haji Muhammad Zainuddin, pengasas Al-Amin Recovery Management. Slide-nya di mana? Stop sharing dulu baru bagi slide set seterusnya.
atau move to the next slide. Ya, stop dulu baru share. Terima kasih. Mungkin Muhammad Fazrul boleh perkenalkan diri sementara menunggu slide up. Share. Okay. Ya. Actually, saya ini memerlukan slide baru boleh. Okay. So yang saya dapat lihat dari data Tuan Fazrul. Okey, ya. Sudah ada slide-nya. Silakan. Saya pengasas Al-Amerika dari Darussalam. Terima kasih kepada pengajar BP kerana sudi menjemput saya untuk berkongsi pengalaman lah. Saya lebih menganggap diri saya bukannya ahli akademik, tapi saya akan berkongsi berdasarkan pengalaman yang saya dapat daripada perjalanan hidup lah. So sebelum saya mulakan, saya ingin memulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Maha suci Allah, kami tidak memiliki ilmu dan kekuasaan apa-apa kecuali apa yang telah diberikan oleh Allah SWT. Jadi apa yang saya sampaikan ini hanyalah berdasarkan pengalaman, bukannya untuk menasihati atau bukannya untuk mengajar. Mungkin boleh dijadikan panduan apa yang disampaikan pada malam ini lah. Next slide. So ini adalah sedikit sertifikat lah untuk menguatkan saja apa yang anda disampaikan malam ini. So Al-America Brain Management adalah sebuah social enterprise membantu orang yang ada masalah dengan penyalahgunaan data semenjak 2018. Jadinya sampai COVID-19 itu Puan Dian boleh mute mic-nya. Terima kasih. Jadinya Al-America Brain Management masa ni tidak aktif semenjak COVID-19 lah. So hari ini baru kita bagi aktif lagi setelah Puan Ajar Bibi menjemput lah. So, ini adalah antara sertifikat yang saya ikuti lah sebelum-sebelum ini. Next slide. Saya juga adalah Addiction Recovery Coach yang certified dari Singapura. Untuk saya menjalankan sesi-sesi bersama orang yang ada masalah dalam penyalahgunaan data. Next slide. So, saya lebih suka untuk memulakan slide saya ini dengan sebuah inspirasi lah, atau dengan sebuah saya lebih suka mengatakan entitah daripada ulul amri lah. Saya jadikan ianya sebagai panduan dalam saya meneroka peluang yang ada di masa depan. So ianya sama dengan tajuk yang kita hendak bincangkan malam ni. Titah ni baru saja dititahkan pada Isnin lepas. Jadinya dalam titah ni mengatakan ini sempanan Majlis Convocation UBD. Dalam titah Sultan Brunei mengatakan dalam keadaan dunia berhadapan dengan cabaran dan risiko perubahan iklim, pencemaran alam sekitar, sekuriti makanan, pemesanan digital, sekuriti cyber, toleransi sosial dan kemiskinan, maka dalam mustahil untuk kita melakukan masa depan yang lebih menjamin bagi generasi yang akan datang. Jadinya ianya sama dengan tema yang hendak dibincangkan pada malam ini, iaitu membangun generasi cemerlang dalam dunia penuh cabaran dan tantangan. Jadinya yang akan saya kongsi ini adalah berdasarkan perjalanan saya semasa saya membuat Al-America Brain Management ini semenjak 2008 sehingga ke hari ini. Next slide. Jadinya saya sertakan dengan data yang ada lah, data daripada UNESCO. Data dari UNESCO mengatakan maaf ya, minta semua dalam ruang ini untuk mutekan mic supaya tidak ada gangguan untuk Dia makan sekali lah. Dian Aryan boleh mute mic-nya, maaf. Mutekan your microphone. Terima kasih. Okey, teruskanlah. So saya menggunakan data dari UNESCO. UNESCO pun mengatakan menekankan pentingnya pembelajaran sepanjang hayat.
dalam mengatasi ketidaksamaan pendidikan dan mempromosikan pembangunan sosial. Ini adalah kajian yang mereka lakukanlah, menunjukkan bahawa masyarakat yang mengamalkan pembelajaran sepanjang hayat lebih mampu beradaptasi dengan perubahan global. Maksudnya apa yang sedang berlaku pada masa kini lah. So cabaran-cabaran seperti social media, cabaran-cabaran seperti untuk mendapatkan pekerjaan seperti itulah. So kebetulan pembelajaran sepanjang hayat ini sama je seperti ini saya cuma kepada ustaz yang pernah memberitahu, belajar ilmu itu pun juga satu ibadah. Dan juga dengan adanya kita memperbarui ilmu-ilmu yang ada ni, ianya boleh membuatkan cara kita melihat sesuatu itu dengan cara yang berbeza. Mungkin sebelum ini kita ni melihat sesuatu itu dengan satu sudut, tapi dengan adanya menambahkan ilmu atau mengikuti majlis-majlis ilmu, ianya akan menambah cara kita melihat sesuatu itu dengan berbagai sudut. Okay. So next. Ini just itulah gambaran saja. Dengan adanya mengikuti majlis-majlis ilmu seperti ini, mungkin ianya akan membantu kita untuk menerangkan sesuatu yang sebelum ini mungkin menjadi persoalan. Jadi dengan mengikuti majlis-majlis ini, ianya akan sedikit sebanyak menjawab persoalan yang kita persoalankan sebelum ini. Jadinya sepanjang saya menjalankan Alumni Recovery Management ini, cabaran-cabaran dan tantangan itu sebenarnya banyaklah, terutama dalam industri pemilihan data ini. Jadinya pandangan masyarakat terhadap orang yang mempunyai sejarah tentang kepulihan ini, jadinya sedikit sebanyak sebenarnya mengurangkan peratus kejayaan lah. Sebabnya once saja sudah masuk ke kumpulan kepulihan ini, ia dianggap sebagai minoriti, bukan lagi majoriti. So ini yang akan disampaikan kepada generasi yang akan datang lah. Maksudnya ini adalah salah satu juga kenapa saya membuka Alumni Recovery Management ini adalah untuk menyampaikan kepada generasi yang akan datang untuk tidak terlibat dengan masalah-masalah sosial lah. InsyaAllah nanti Ustaz Kiai nanti akan menyampaikan lah, sebab Ustaz lagi bila dalam bab agama tu lagi itulah. So jadinya bagi pandangan saya saja, sebagai seorang yang bukan ahli akademik, saya memandang cabaran itu atau tantangan itu sebagai satu peluang. Maksudnya satu peluang untuk sama ada memperbaiki diri atau untuk memahami apa yang telah disampaikan. Okay, next slide. Yang pertama adalah pembelajaran sepanjang hayat, yang kedua adalah self-care lah, penjagaan diri. Itu lebih penting. Maksudnya masing-masing atau individu itu mempunyai cara yang berbeza. Maksudnya tidak ada yang cara tu tidak semua adalah sama. Maksudnya setiap individu itu berbeza cara untuk mengapproach. Jadinya sama dia macam self-care ni. Cara sesuatu mungkin berbeza-beza, cara yang mengatasi cabaran atau tantangan atau menjaga diri mungkin saja dengan cara seperti tadi, dengan membaca Al-Quran, dengan berzikir, mungkin ada yang lain mungkin dengan bersukan, so dengan benda-benda macam itulah self-care. So sebenarnya daripada saya tidak banyak yang dikongsikan. Sebenarnya bila ada ustaz itu, saya rasa lebih baik ustaz lagi yang menyampaikan yang lebih itulah. Dari saya itu saja. Terima kasih kepada Puan Najah Bibi kerana sudi menjemput saya lah. Sebenarnya saya ingin berkongsi pengalaman ini bersama dengan orang yang luar dari Brunei Darussalam. Maksudnya di sini untuk membantu mungkin saja binaan-binaan recovery yang berada di Indonesia, di Singapura, yang benar-benar memerlukan khidmat sebeginilah. So that's why saya berhubung dengan Puan Najah Bibi. Dari saya itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Saya sangat teruja dan saya ingin menyampaikan bahawa bila saya baca recovery management, pemikiran dan mental frame saya tu
adalah berbeza. Kalau disebut recovery journey, mungkin saya akan faham berbeza. Jadi perkataan management tu kerana ada company yang mana membantu company-company yang tidak maju untuk menghidup kembali, itu recovery juga, tapi financial recovery. Tapi bagi yang telah sampaikan ni, Muhammad, what's your name? Muhammad, ya, saya panggil Muhammad boleh? Boleh. Muhammad Fazirul Hakim, namanya sedap. Recovery, so drug addiction recovery. Saya memang belajar dan juga pernah mengikuti program-program di mana ada di antaranya adalah 12 steps. Di Singapura ada NA, Narcotic Anonymous, dan selain daripada AA. Jadi yang saya sangat berbesar hati ialah Muhammad Fazirul Hakim berani untuk menyahut cabaran dan juga mengatasi tantangan untuk berkongsi pengalaman. So itu memang syabas lah. Ini adalah satu sikap berani di mana belajar dari pengalaman itu sebenarnya adalah sangat penting kerana ramai di antara kita yang berjaya untuk pergi belajar hingga ke tahap universiti, mungkin pandai dari segi akademik tapi kurang bijak atau kurang faham atau tidak dapat hidup kalau di luar, misalnya kata on the street lah, we are not street smart. Ahli akademik not street smart. Orang yang street smart ni, dia boleh hidup dalam dunia apa keadaan sekalipun. So syabas sekali lagi. Dan saya ingin sampaikan 2 poin yang tadi Muhammad Fazirul Hakim mengatakan bahawa pembelajaran sepanjang hayat dan juga self-care antara 2 perkara penting untuk membantu membangun generasi yang cemerlang. Jadi berarti kalau generasi ingin cemerlang, mereka perlu belajar, perlu terus belajar dan jangan hanya setakat belajar di sekolah saja. So there is such thing as University of Life. Kalau bagi yang belum pernah dengar, di Malaysia dulu ada mungkin 20 atau 30 tahun yang lepas, seorang yang membentangkan niat dia untuk membina University of Life. Dan di UK, bila saya apply untuk ambil master, saya tahu bahawa ada universiti-universiti akan mengambil pelajar-pelajar yang mungkin tidak ada academic achievement tapi boleh menulis tentang pengalaman hidupnya. Dia diberi peluang untuk masuk ke universiti based on life experience. So jangan kira yang kita hanya boleh masuk universiti dengan academic achievement. Life experience counts, insya-Allah. Dan satu poin yang saya kira sangat baik adalah kita kena, yang telah disampaikan oleh Muhammad Fazirul Hakim, ialah kita harus mengatasi tantangan kita dan menggunakan itu sebagai peluang untuk kita fahami diri dan maju, insya-Allah. So that is a good point. Kalau ada soalan, saya ingin jemput, mungkin kita ada lebih kurang 5 minit kalau ada sesiapa yang ingin bertanya sebelum saya jemput Kiai Mas Rohan Khatib. Ada siapa-siapa yang nak bertanya? Any question? Dan boleh juga terus untuk bertanya soalan atau beri pandangan menerusi chat. Ya, saya galakkan untuk kita memberi feedback, kita beri maklum terhadap yang telah menyampaikan. So kalau tak ada soalan, saya ingin menjemput boleh dikatakan speaker lah atau first speaker kedua. Ini walaupun saya dulu sekolah Melayu tapi kerana belajarnya jadi maaflah ya. Kiai Mas Rohan Khatib, pimpinan Pondok Pesantren Darul Hikam Mojokerto. Betul ni kalau saya silap sebut betul kan? Iaitu merupakan pimpinan Pondok Pesantren Darul Hikam yang berdiri pada tahun 2003. Pesantren ini berasal di Tambak Suruh Puri. Darul Hikam memiliki banyak jenjang pendidikan, tahap pendidikan, dan saya ingin mempersilakan jemput yang dia Kiai Mas Rohan Khatib untuk berkongsi di majlis yang mulia malam ini. Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Terima kasih kepada yang saya hormati Cikgu Dr. Bibi Jan, Puan Hamidah, Saudara Ustadz Muhammad Hakim, Fazil Hakim dari Brunei, dan beberapa pemirsa ataupun peserta dalam webinar pada malam ini. Pertama-tama saya ingin menyampaikan sekedar ta'aruf bahwa nama saya Mas Ruhan, pengasas dan juga sekarang Khatimul Ma'had Darul Hikam di Mojokerto, Jawa Timur, Indonesia. Saya ingin sedikit membetulkan bahwa pesantren kami secara resmi kami buka pada 2010. 2003 itu adalah pembinaannya. Kita bina 2003 sampai 2010, 2010 baru kita bina. Dan kita ada jenjang pendidikan mulai dari playgroup, kindergarten sampai kepada pre-U. Dan setelah biasanya dari pesantren kita sampai pre-U, kita berikan kepada pelajar-pelajar alumni kita untuk mengikuti selera ataupun kecenderungan ataupun keinginan masing-masing. Sama ada dia nak sambung untuk di pengajian tinggi agama, ukhrawi ataupun duniawi. Begitu. Sama ada di dalam negeri ataupun ke luar negeri. Jadi beberapa pelajar kita yang misalnya mengikuti program tahfidz, ramai yang pergi ke Al-Azhar, kemudian ke Yaman dan juga ke Pakistan, ke Turki juga ramai. Kemudian beberapa pelajar akademik yang dia lebih cenderung kepada akademik, dia boleh sambung di pengajian tinggi dalam negeri ataupun luar negeri di berbagai tempat. Alhamdulillah dah ramai pelajar-pelajar kita yang walaupun kita baru dalam kurang lebih dalam 14 tahun, ya 14 tahun dari kindergarten sampai pre-U kita dah pelajar-pelajar kita dah alhamdulillah boleh bersaing di seluruh jenjang dan juga di berbagai bidang pelajaran. Pemirsa dan khususnya adalah pelajar-pelajar pesantren tahfidz mana tadi Salsabil Al-Quran, pesantren Salsabil yang saya diberitahu oleh Cikgu Dr. Bibi Jan. Ada beberapa pelajar sekarang sedang berada di Singapura di rumah beliau. Ya, insyaallah kami pelajar-pelajar kami nanti akan ke rilah ilmiah ke Thailand, ke Malaysia dan juga ke Singapura insyaallah dalam bulan Januari tahun depan. Saya ingin menyampaikan juga bahwa sebelum saya berada di mengasaskan dan juga sekarang terus belajar di Jawa Timur, di Mojokerto Darul Hikam ini, sejak tahun 90 itu sebenarnya saya berada di Malaysia. Saya berada di Malaysia dari tahun 90, bergabung dengan Angkatan Bela Islam Malaysia, dan saya mengasaskan dan mengajar di Ma'had Al-Ummah, satu sekolah asrama di Ipoh, di Jemur, di Ipoh, di Ipoh Perak, Malaysia. Dan waktu disitulah kebetulan tanpa saya sengaja dan saya baru diberitahu oleh Cikgu Bibi Jan bahwa webinar ini adalah tajuknya membentuk generasi cemerlang. Dan saya pun teringat 30 tahun yang sudah, 30 tahun yang lalu itu ketika saya menjadi guru tahfidz, guru bahasa Arab dan konseling di Ma'had Al-Ummah dari tahun 91 sampai 93. Berbagai macam saya menghadapi isu-isu pelajar di sana, dan saya catatan-catatan saya buat satu research, kemudian saya kumpulkan, dan alhamdulillah waktu itu diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka Kementerian Pelajaran Malaysia dengan tajuk Pembentukan Generasi Cemerlang. Ada 95 muka surat. Dan nanti saya cek sudah 30 tahun dalam catatan digital itu masih ada semuanya. Misalnya mungkin kalau saya ambil
pergi ke Malaysia, itu insya Allah di beberapa perpustakaan masih wujud. Saya ingin menarik tajuk perbincangan ilmu pada malam ini yang mungkin kalau saya tidak berlebihan menyatakan ini sudah saya tuangkan ataupun saya tulis 30 tahun yang sudah. Yang pada masa itu kebetulan juga tahun 90-an awal itu satu visi, ya visi di Malaysia, wawasan 2020. Cabaran 9 cabaran wawasan 2020 yang disampaikan oleh Perdana Menteri Malaysia Tun Dr. Mahathir waktu itu. Nah, dari situlah maka ketika saya menulis dalam buku itu, walaupun nipis, alhamdulillah langsung disambut oleh Dewan Bahasa dan Pustaka dan dicetak, diterbitkan oleh kementerian itu dengan beberapa kali cetak setelah itu. Pada saat sekarang dalam mata Allah, apabila kita berbicara ataupun membincangkan tentang satu generasi cemerlang, generasi bermakna kita berbicara ataupun membincangkan sesuatu yang akan datang. Sesuatu akan datang, generasi akan datang yang cemerlang. Generasi akan datang yang cemerlang dan kita membentuk, ingin melahirkan. Nah, kebetulan dalam buku itu saya mungkin dalam kesempatan ini akan hanya lebih mengimbas semula sedikit secara beberapa kesimpulannya. Dalam buku itu sebenarnya pembentukan generasi cemerlang itu dimulai sebelum seseorang itu berumah tangga pun. Jadi hampir dikatakan tidak ada satu generasi yang baik, yang soleh itu lahir begitu saja tanpa menerusi satu generasi yang soleh juga. Nah, ini yang harus kita garis bawahi. Dengan demikian Al-Quran menerusi surah Luqman yang dalam buku itu saya kupas atau saya bincangkan kupas tuntas. Itu saya mengambil mulai daripada ayat ke-13 sampai ayat ke-19. Karena itu adalah panjang, hampir satu muka surat, satu halaman. Maka di sini akan saya sampaikan poin-poinnya, memandangkan mungkin masa tidak mencukupi. Masa untuk memberikan materi ini hanya setengah jam ataupun 25 menit. Pada saat dirahmati Allah, sebagaimana disampaikan tadi bahwa generasi cemerlang yang akan kita bentuk atau untuk dapat tahan menghadapi berbagai macam cabaran-cabaran, tantangan-tantangan. Ini adalah bukan suatu perkara ataupun program yang mudah. Tetapi kita sebagai orang umat Islam, tidak ada sesuatu yang susah apabila kita mengikuti cara-cara ataupun tunjuk ajar yang digariskan oleh Tuhan pencipta kita, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang menciptakan kita, Allah yang maha mengetahui segala macam apa saja untuk mengatasi masalah-masalah yang ada pada ciptaannya. Karena itu saya mengingatkan di dalam buku itu menjelaskan bahwasanya kalau kita ingin melahirkan generasi yang cemerlang, yang nomor satu, yang pertama menurut pandangan Al-Quran adalah bahwa generasi itu mesti ditanamkan akidah ataupun tauhid yang mantap, yang kuat terlebih dahulu. Karena itu maka Allah menyampaikan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah. Inna syirka la dzulmun adin. Jadi dalam ayat ini adalah akidah yang kuat yang mesti ditanamkan pertama kali. Sebaik saja bayi itu lahir, bahkan bayi sebelum lahir pun. Maka kalau dalam beberapa tradisi umat Islam di sebagian negara, sebagian tempat, kenapa orang yang hamil, orang yang mengandung itu banyak
dianjurkan untuk banyak-banyak membaca Al-Quran, banyak-banyak berzikir. Kalau mereka tak mampu membaca Al-Quran, tak mau berzikir, bahkan disyurkan untuk selalu berdamping dengan mereka-mereka yang boleh membaca, disandingkan dengan calon bayi yang sudah lahir. Kalau mungkin hal ini dalam tradisi Jawa sering dikatakan adalah kenduri tingkepan. Nah, itu sempat saya jelaskan, saya terangkan di dalam ayat pertama itu. Jadi asas tauhid pertama ini adalah la tusyrik billah, yaitu keyakinan akidah sedini mungkin generasi itu harus didedahkan, diajarkan tentang akidah tauhid la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kemudian yang kedua, tentunya apabila disebutkan akidah tauhid ini ya sekaligus nanti adalah rukun Islam dan ihsannya, bukan hanya rukun imannya. Jadi rukun iman, rukun Islam, dan ihsannya. Kemudian yang kedua adalah berbakti ataupun berbuat baik kepada ibu bapa. Yang dalam ayat itu disebutkan wa wassaynal insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amaini an ishkur li wa liwalidayk ilayyal masir. Dan dalam ayat yang lain disebutkan wabil walidaini ihsana. Jadi setelah generasi ini kita tanamkan akidah yang kuat, la ilaha illallah Muhammadur Rasul, yang kedua wajib ditekankan untuk berbuat baik, berbakti kepada ibu bapa. Nah, ini tuntunan Al-Quran. Bahkan ayat berikutnya menggambarkan bagaimana kebaikan apa yang harus dilakukan oleh seorang anak kepada ibu bapanya. Yaitu satu kebaikan yang tidak boleh disamakan ataupun tak boleh dibandingkan dengan kebaikan yang lain. Artinya rating ataupun derajat kita wajib berbuat baik kepada ibu bapa ini adalah tahap kedua setelah seseorang generasi ini diajarkan akidah ataupun keimanan yang kuat. Karena itulah di dalam agama Islam generasi yang cemerlang yang akan dibentuk itu, walaupun ibu bapanya sejahat seburuk apapun, tetapi generasi yang cemerlang akan boleh dan mampu untuk berbuat baik, berbuat yang baik kepada ibu bapanya. Sebab Islam mengajarkan bahwa kalau ibu bapa tidak memberikan hak dan kewajiban kepada anaknya, sampai kiamat pun anak wajib menjalankan kewajiban dan haknya kepada ibu bapanya. Nah, ini yang kedua. Jadi ini cara membentuk generasi cemerlang ya tanpa diajarkan pendidikan tarbiyah seperti ini, mustahil nanti seseorang generasi itu akan dapat berbuat baik pada ibu bapanya. Sehingga tidak cemerlang di sisi Al-Quran, di sisi agama Islam. Mungkin cemerlang di bidang akademik, di bidang kerjaya, profesional, tapi di bidang akhlak, dalam bidang sosial, interaksi antara anak dan ibu bapanya teruk. Nah, ini tidak dikehendaki di dalam agama kita. Kemudian seterusnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam ayat seterusnya itu memberikan satu penekanan bahwa generasi cemerlang ini adalah generasi yang harus memiliki satu amanah yang tinggi. Jiwa amanah, jiwa boleh dipercaya yang tinggi. Sampai Allah menggambarkan intakum misqala habatin min khardalin fatakum fis sahrah aw fis samawati aw fil ardi ya'ti billah innallaha latifun khabir. Jadi memberikan satu doktrin kepada kita, sedikit apa saja perbuatan sebiji sawi pun itu akan selalu diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala
Dan sebagai maksud daripada ayat ini, mendidik generasi apabila ingin cemerlang, mesti mempunyai satu amanah, jiwa amanah yang sangat besar. Kemudian seterusnya, nah ini yang sangat penting juga, yaitu generasi yang cemerlang hanya akan dapat dilahirkan dengan mendirikan sholat yang baik dan benar. Karena itulah di situ ayat seterusnya mengatakan, ya bunayya aqimis sholah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Jadi Allah memerintahkan kepada kita untuk mendidik, memberitahukan kepada anak-anak kita sebagaimana direkamkan dalam surah Luqman ini, yaitu wasiat Luqman kepada anaknya, ya bunayya, hai anakku, aqimis shalah, dirikanlah salat, wa'mur bil ma'ruf, serulah kebaikan, wanha 'anil munkar, dan cegahlah kemungkaran. Setelah itu wasbir 'ala ma asabak, tabah, sabar ke atas apa saja musibah yang engkau alami. Disinilah tadi mungkin ada kaitannya dengan Ustadz di Al-Amin Recovery Management tadi, ya, bahwa melatih, mendidik supaya kita bangkit semula, ya, bangkit semula. Mungkin yang dalam pembangunan manusia dari kejahatan, daripada terdedah dengan berbagai macam dadah dan dia harus bangkit kemudian. Yang dalam ayat ini disebutkan wasbir 'ala ma asabak, sabar dalam arti mana sabar, sadar, dan dia beringat semula, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Salat, amar ma'ruf nahi munkar, dan sabar ini adalah inna dzalika min azmil umur, sesuatu yang sangat-sangat penting, sangat-sangat diperlukan. Untuk apa? Untuk membentuk generasi yang cemerlang. Dua lagi poin mungkin insya Allah dalam 5 ataupun 7 menit lagi, Puan Hamidah, ya, sekalian ayat berikutnya, yaitu generasi cemerlang harus betul-betul diajarkan, ditarbiyah agar menjauhi sikap dan sifat bungkak dan sombong. Wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha. Itu adalah ayat yang ke-18. Allah menyindir orang yang kalau kita ini kalau kita nak bersalam tangan pun tak nak pandang orang yang kita salam. Ini sebenarnya sebagian daripada sikap sifat sombong yang tidak dibenarkan. Itu secara zahir, secara batin banyak lagi. Jadi ramah, banyak senyum, selalu menyampaikan salam. Ya, kemudian ini semuanya adalah merupakan tafsiran lebih detail lagi tentang wala tusa'ir khaddaka linnas. Jangan kamu memalingkan wajahmu, memalingkan pipimu dari manusia. Maknanya kita tidak dibenarkan untuk menganggap remeh, menganggap kecil, sombong, bongkak, takabur pada diri kita sendiri. Ini adalah satu sifat yang tercela. Nah, ini generasi cemerlang harus dididik dan dimulakan dari sedini yang mungkin, dari sekecil yang dari kecil kita harus dedahkan kepada mereka. Termasuk kalau di dalam pepatah Melayu, jangan sampai menjadi katak dalam tempurung, merasa dia sudah besar, dia sudah pandai, dia sudah lebih daripada yang lain. Ini adalah hakikat daripada satu kesombongan ataupun kebongkahan. Kemudian, dan yang terakhir dalam ayat 19 ini adalah generasi cemerlang harus dididik untuk senantiasa melembutkan suara, menundukkan mata, melembutkan suara. Apatah lagi menguatkan, meninggikan suara kepada orang-orang yang lebih tua daripadanya.
Apatah lagi meninggikan suara kepada ibu bapak. Haram hukumnya. Kalau suara berarti juga termasuk tulisan. Menulis sesuatu yang menyakitkan orang lain, menyakitkan orang yang lebih tua daripada kita, guru kita, ibu bapak kita, orang-orang tua kita yang lebih tua daripada kita, adalah hukumnya tidak dibenarkan ataupun haram. Jadi ini adalah beberapa rumusan di dalam pembentukan generasi cemerlang yang saya tulis di dalam buku Pemberdayaan Cemerlang 30 tahun yang sudah, tahun 95 buku itu terbit, dan nampaknya masih relevan lagi dengan tajuk webinar pada malam ini. Dan kebetulan saya ketika bertugas di Singapura mulai tahun 2002 sampai COVID kemarin, bahkan sekarang saya juga masih sering ke Singapura. Berbagai macam isu-isu remaja, isu-isu generasi, isu-isu masalah-masalah orang Melayu, ini sebenarnya semuanya boleh diatasi apabila kita menjadikan Al-Quran ini sebagai panduan dan sebagai pegangan, sebagai pedoman. Jadi adik-adik yang ada di Ma'had Tahfidz Salsabil, menghafal Al-Quran itu saja sudah satu hal yang berat, yang sangat baik. Namun apabila kalian engkau semuanya ada masa untuk bisa mendalami ilmu-ilmu dalam Al-Quran, dan yang paling penting mengamalkan Al-Quran itulah sebenarnya nanti generasi cemerlang yang akan datang, yang sangat kita perlukan. Mungkin perbincangan saya akhiri sampai di sini dulu. Nanti setelah ini kalau ada soal jawab sekali semuanya, silakan. Insya Allah apabila bisa, boleh saya menjawabnya. Itu adalah dari Allah. Bahwa tak boleh, saya pun juga harus kena belajar lagi. Terima kasih.